malo mi je falilo da ovu knjigu vratim na police nakon prvih nekoliko pročitanih stranica. Srećom nisam to uradio, u suprotnom napravio bih veliku grešku, jer knjiga je zaista divna, sjajna, odlična. Riječ je o knjizi Bdjeti nad njom od autora Jean-Baptiste Andreje. Divan roman koji je, evo ja to nisam ni znao jer nisam, to ne pratim te aktuelnosti, ali roman koji je jedan od najčitanijih u svijetu, jedan od bestsellera, već je dobio nekoliko nagrada, objavljen je 2023. godine, a evo već ga mi možemo čitati na ovim našim područjima na Balkanu. Jedna divna knjiga koja se čita zaista lijepo, uživate dok je čitate. Čita se lagano, radnja vas vodi kroz ovu knjigu. Osim tih prvih nekoliko stranica kada sam dobio dojam kao da ne znam ni šta čitam, ni o čemu se radi, ni gdje će radnja završiti. Nekako mi je bilo sve nejasno, ali je vrlo brzo nakon tih prvih možda 20 stranica sve dobilo svoj smisao. Tako da ukoliko budete u istoj situaciji, nemojte odustati. Ja nisam odustao, rekao sam sebi ideš pročitati još, pa onda odluči hoćeš li ostaviti ili ćeš nastaviti. Ja sam nastavio i zaista sam se oduševio, tako da topla preporuka da pročitate ovu knjigu. Kada je vidite ovako, može nekome na prvi pogled izgledati kao da je to neki roman ljubavni ili za djevojke, za žene, ali nije. Jeste on i ljubavni roman između ostalog, ali je najmanje to. Ovo je knjiga o umjetnosti, knjiga o historiji, knjiga o politici. Naime, glavni lik jeste Michelangelo Vitaliini. On je vajar i autor prati njega. Njegov nadimak je Mimo i on nosi ime isto kao čuveni italijanski vajar Michelangelo. I knjiga je, odnosno radnja je zaista složena, slojevita. Puno je dijelova života koje autor opisuje u Michelangelovih. Michelangelo ima, odnosno Mimo, jedan težak život, ali ima veliki talenat. Dobar je vajar, skulptor. I on će tu karijeru da gradi, uspjeće, napravit će veliki uspjeh. I dosta je tu i nekih iznenađujućih radnji koje autor opisuje, jer vi mislite kada krenete čitati, aha, imate osjećaj, ok, ići će ta radnja nekim jednostavnim tokom, ali onda autor nas iznenadi određenim prevratima koji onda vas još više uvuku u ovu knjigu. Radnja je smještena od prije Prvog svjetskog rata, tokom Prvog svjetskog rata, pa poslije i onda Drugi svjetski rat i poslije Drugog svjetskog rata, pa haman negdje do 90-ih kada autor opisuje i kraj života Michelangela. Drugi glavni lik jeste Viola iz porodice Orsini, koja je njegova najbolja prijateljica. Ali vrlo je zanimljiv stil. Autor piše u prvom licu i piše na Michelangelo. Dakle, kao da je ovo neka vrsta dnevnika. Međutim, tu postoje određene dionice gdje autor onda piše u trećem licu. Kao neko drugi izvještava o Michelangelu koji je vrstan umjetnik poznat u Italiji. I ovo je sve, dakle, fikcija. Ali je pisano na tako sjajan način da vi imate osjećaj da je zaista ovaj Michelangelo postojao. Tako je autor, tako su žive te riječi, tako su fantastični opisi da zaista teško je ne povjerovati u ovo što autor piše. Ovo nije knjiga koja ima sad nekih puno citata koje ćete vi zaokruživati, podvlačiti kao neke misli koje će vas pratiti. Ali je ovo knjiga koja je tako lijepo pisana da je čitate eto zaista kao da je prelijepo. Ali evo, odvojio sam samo jedan citat, ću vam pročitati, jer mislim da se svako od nas može pronaći u njemu. Kaže ovako, Viola govori Michelangelu. Htjela sam da ti pokažem da nema granica, nema visokog niti niskog, nema velikog niti malog. Svaka granica je izmišljotina. Ko to razumije svakako smeta onima koji izmišljaju te granice, a još više onima koji vjeruju, to znači uglavnom svakome. Znam šta se u selu govori o meni. Znam da čak i moja porodica smatra da sam čudna, baš me briga. Znaćeš da si na dobrom putu Mimo kad ti svi budu rekli suprotno. Ja bih više volio da se sviđam svakome. Naravno, zbog toga si danas niko i ništa. Srećan rođendan. Dakle, Viola je također vrlo zanimljiv lik
I ono što je važno spomenuti za glavnog lika Michelangelo jeste da je on rođen sa jednim nedostatkom. Naime, bio je malog rasta. Cijeli život je ostao malehan i to ga je pratilo, to mu je bilo teret, ali on i to uspio svojim talentom, svojim radom da to bude potpuno u drugom planu, da to bude zanemarivo. Toliko je bio on dobar umjetnik. I ovaj roman je kao na neki način omaž Italiji, italijanskoj umjetnosti, italijanskoj kulturi i zaista pročitajte ga. Lijepo je čitati ovu knjigu onako uz kahvu, ujutro, navečer, knjiga koja se može čitati u bilo koje doba. I evo zaista od srca preporuka, ukoliko ste već čitali, volio bih čuti vaše komentare. Ukoliko niste, evo, znate onda šta vam je činiti. I eto malo da na neki način presječem, dosta je bilo videa o domaćim knjigama, domaća literatura, pa evo, malo da prekinemo taj niz, a onda ćemo uskoro ponovo nastaviti sa domaćim autorima i domaćim knjigama. Hvala vam, dragi prijatelji, što ste izdvojili vrijeme i za ovaj video.